Udah berani Eka roasting. Mamat Gunsyap. Eca, silakan baca profil terdakwa. Baik Yang Mulia. Silakan Eca. Yang Mulia, izinkan saya memperkenalkan Kak Mamat ya. Kak Mamat ini katanya salah satu komika yang senang sekali berdiskusi tentang politik. Itu emang suka politik atau suka cari-cari kesalahan pejabat? Ingat ya Kak Mamat, berpolitik tuh boleh, tapi jangan diam-diam cari backingan.